السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمسلمين شيخنا من ربي رحمك حاج عبد الله الشافعي، وإلى الحبيب عبد الله بن الحسين بن ظاهر بن محمد بن هاشم علوي وأصولهما وفرائهما أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Mari para jemaah sekalian, kita lanjutkan pengajian kita. Para pendengar pecinta Radio Asy-Syafi'iyah, masih mengenai kabar-kabar yang benar yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka pengarang kitab Al-Habib Abdullah bin Al-Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi rahimahullah, beliau mengatakan wal haudu, dan kabar yang benar yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah adanya al-haud. Yang disebut dengan al-haud, maka pengarang Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani rahimahullah, beliau menyebutkan wa huwa bahrun 'alal ardil mubaddalati. Yang disebut dengan al-haud adalah lautan di atas bumi yang sudah diganti. Wa hiya ardun baydha'u, yaitu bumi atau tanah yang berwarna putih. Jadi haud warnanya putih. Kal fiddati, sama seperti warna perak. Muttasi'ul jawanibi, sudut-sudutnya itu luas. Berapa panjangnya, berapa lebarnya? Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa tuluhu la yazidu ala ardihi wa huwa masiratu syahrin. Panjang al-haud itu sama dengan lebar al-haud, yaitu perjalanan selama sebulan. Dalam hadis yang lain, riwayat daripada Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an, beliau mengatakan annal haudha kama baina adnin wa umman wa dzalika nahwu syahrin. Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an, beliau mengatakan haud ini jaraknya antara kota Aden dengan kota Amman, yaitu selama sebulan ditempuh. Wa fi riwayatin sahihain, dalam riwayat hadis muttafaq alaih, ma baina San'a wal Madinati wa dzalika nahwu syahrain, antara kota San'a dan antara kota Al-Madinah Al-Munawwarah, yaitu perjalanan selama 2 bulan. Kemudian para jamaah sekalian, maka pengarang dalam kitab lain Syekh Ibrahim Al-Bajuri rahimahullah, beliau mengatakan waqad warada anna likulli nabiyyin haudan, sungguh telah datang hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap nabi itu memiliki haud tariduhu ummatuhu, yang masing-masing umatnya akan mendatangi haud ini. Dalilnya adalah fa'anil Hasani marfu'an, dari Al-Imam Al-Hasan radhiyallahu an, ini hadis-hadis yang marfu'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda anna likulli nabiyyin haudan, setiap nabi itu memiliki haud. Wa huwa qa'imun ala haudihi, dan nabi ini berdiri di atas haudnya. Wa biyadihi 'asa,
yad'u man arafahu min ummatihi. Dan di tangan Nabi ini ada sebuah tongkat yang dia memanggil umat yang dia kenal. Ala wa innahum yatabahawna ayyuhum aktsaru taba'an. Ketahuilah, sesungguhnya para nabi itu mereka berbangga, semakin banyak pengikutnya semakin bangga para nabi tersebut. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa inni la arju an akuna aktsarahum taba'an. Dan sesungguhnya saya berharap saya termasuk nabi yang paling banyak pengikutnya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, bagaimana wangi daripada Al-Haud ini? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, rihuhu atyabu minal miski. Wanginya lebih sangat wangi daripada minyak kasturi. Jadi wanginya Al-Haud, air yang ada di Al-Haud itu lebih sangat wangi daripada minyak kasturi. Walahu launu kulli syarabil jannati wa ta'mu kulli thimaril jannati. Dan haud ini memiliki warna setiap minuman syurga dan rasa setiap buah-buahan syurga. Jadi air yang ada pada telaga Al-Haud ini warnanya bervariasi sesuai dengan warna minuman ahli syurga, dan juga rasanya dia memiliki rasa buah-buahan yang dalam syurga. Bagaimana keterangannya? Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, wa ma'na kaunihi lahu launu kulli syurbil jannati anna ba'dahu launuhu ahmaru wa ba'duhu launuhu abyadu. Dan pengertiannya, air haud ini memiliki warna setiap minuman syurga, sebagian berwarna merah dan sebagian berwarna putih. Jadi air yang ada pada telaga Al-Haud sebagian warnanya berwarna merah dan sebagian lagi berwarna putih. Bagaimana pengertiannya? Haud ini airnya memiliki rasa setiap buah-buahan surga. Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, wa ma'na kaunihi lahu ta'mu kulli thimariha anna lahu ta'mal khawhi wal maudhi wal mishmishi wa ghairiha. Bahwasanya haud ini airnya memiliki rasa buah-buahan surga. Contohnya buah persik, buah pisang, buah mishmish. Mishmish ini adalah satu nama pohon yang buahnya sangat nikmat, dan buah-buahan yang lainnya. Pengarang rahimahullah menyebutkan, faman yashrabu minhu yajidu ta'ma thimaril jannati. Orang yang meminum daripada air telaga Al-Haud akan mendapatkan rasa semua buah-buahan surga yang merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala untuk semua hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan berapa banyak gelas-gelas yang Allah siapkan di telaga Al-Haud tersebut. Pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, wa kizanuhu aktsaru min nujumis samai. Dan gelas-gelas yang ada pada telaga Al-Haud lebih banyak daripada bintang-bintang di langit. Faman syariba minhu syurbatan la yazma'u ba'daha abadan. Orang yang meminum air dari telaga Al-Haud sekali minum maka tidak akan haus selama-lamanya. Sekali minum maka selama-lamanya tidak akan haus. Tashrabu minhu hadhil ummatu. Akan meminum dari air telaga Al-Haud semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua umat Nabi Muhammad akan meminum telaga Al-Haud. Bahkan semua umat akan minum air dari telaga Al-Haud, anugerah dari Allah Subhanahu wa taala untuk semua hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulluha lakinnahum kismani. Akan tetapi ada dua kelompok orang, dua bagian orang. Yang pertama, kismun la yutradu,
satu bagian tidak diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada beberapa orang yang memang tidak Allah usir. Siapa mereka ini? Wahumul muttaquna. Mereka lah orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-muttaqun tidak akan Allah usir. Mereka akan meminum air daripada telaga Haud. Yang kedua, wa qismun yutradu, dan satu bagian lagi akan diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak akan minum air dari telaga Al-Haud. Wal matrudu qismani, dan orang yang diusir ini terbagi menjadi dua bagian. Qismun yutradu hirmanan, satu bagian yang diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, sama sekali tidak akan meminum air dari telaga Al-Haud. Siapa mereka ini? Wahumul kuffaru, mereka lah adalah orang-orang kafir. Fala yashrabuna minhu abadan, maka orang-orang kafir tidak akan minum selama-lamanya air dari telaga Al-Haud. Yang kedua adalah wa qismun yutradu uqubatan lahu thumma yashrabu, satu bagian lagi mereka akan diusir oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai siksaan baginya, kemudian dia akan minum. Siapa mereka ini? Wahum usatul mu'minina, mereka lah orang-orang mukmin yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan fayashrabuna qabla dukhulihim an-nar 'ala sahih, maka mereka akan minum air dari telaga Al-Haud sebelum mereka masuk ke dalam neraka, menurut pendapat yang sahih. Fayakunu syurbuhum qablahu amanan min an tuhriqan naru ajwafahum wa an yudrikahumul ju'u wal atashu, maka mereka meminum air dari telaga Al-Haud akan menjadi pengaman daripada neraka membakar rongga-rongga tubuh mereka dan daripada adanya rasa haus dan lapar. Jadi sebab minum air dari telaga Al-Haud, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan akan Allah berikan aman, tidak akan dibakar oleh api neraka dan tidak akan merasa kehausan dan kelaparan untuk orang-orang mukmin yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wasahihu annahu qabla sirati wa qabla al-mizani kama qalahu al-jumhuru. Pendapat yang paling sahih adalah Haud ini sebelum sirat dan sebelum mizan, sebagaimana yang dikomentari oleh jumhur ulama. Jadi Al-Haud adanya sebelum as-sirat dan sebelum al-mizan. Kenapa demikian? Haud ini pendapat yang paling sahih adalah sebelum sirat dan sebelum mizan, li'anna an-nasa yakhrujuna min kuburihim uttashan, dikarenakan semua hamba-hamba Allah akan keluar dari kubur mereka dalam keadaan kehausan. Makanya Haud ini pendapat yang paling sahih adalah adanya sebelum as-sirat dan sebelum al-mizan. Kemudian para jamaah sekalian, pengarang rahimahullah beliau menyebutkan waqila, ada ulama yang berpendapat lahu sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haudani, ada dua telaga yang dimiliki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, haudun qabla sirati fil mauqifi. Yang pertama adalah telaga sebelum sirat yang ada di mauqif. Wa kadha hiyadul anbiya'i, demikian juga telaga-telaga para nabi. Wa huwa alladhi yutradu anhu ba'dul usati. Yang kedua adalah wa haudun ba'dahu, haud yang ada setelah daripada as-sirat. Jadi Rasulullah SAW memiliki dua haud. Yang pertama sebelum sirat, yang kedua setelah sirat. La yutradu anhu ahadun, tidak diusir satu orang pun dari umat Nabi Muhammad SAW untuk meminum air haud yang ada setelah as-sirat. Kenapa demikian? Li'annahu la yasiluhu illa man khalasa minal adabi, dikarenakan tidak akan sampai kepada al-haud
kecuali orang yang selamat daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, bagian yang kedua ini umat Nabi Muhammad SAW tidak akan diusir sama sekali untuk meminum telaga Al-Haud miliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa kullun minhuma yusamma kautsaran, dan setiap satu daripada keduanya dinamakan sebagai kautsar. Jadi haud yang ada sebelum as-sirat dan sudah as-sirat disebut dengan al-kautsar. Sebagaimana Allah berfirman, "Inna a'tainakal kautsar." Ini merupakan telaga al-kautsar, al-haud miliknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada dua bagian. Yang pertama sebelum sirat, yang kedua setelah sirat, yang Allah berikan khusus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa hadza kulluhu la yajibu i'tiqaduhu, dan semua ini tidak wajib untuk diiktikadkan, tidak wajib untuk diyakinkan. Yang wajib bagaimana? Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa innama yajibu i'tiqadu anna lahu alaihi salatu wassalam haudan. Yang wajib diiktikadkan adalah bahwasanya Nabi Muhammad SAW memiliki haud. Itu yang wajib kita iktikadkan, yang wajib kita yakini demikian, bahwasanya Nabi Muhammad SAW memiliki haud yang Allah berikan untuk semua nabi, khususnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حظ ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baca bersama-sama subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.